biasa tong paso baru, banyak kacang bawa maso sini. Oh. Dorang so tanam nilam. Iya. Dorang lengkali maso satu minggu sini ada 100 sak. Yang paling laku dang di antara ini kacang-kacangan ini, kacang jenis apa? Batik. Oh, kacang jenis. Sekarang lagi primadona itu batik, kang. Batik. Iyo, kata Steve. Kage da dapa lia, ih, ada kacang batik. Hai, halo, baku dapa ulang pemirsa dalam Polling Podcast keliling. Kali ini torang keliling sampe daerah mana ini, Kak? Kawangkoan, Steve. Pantasan di belakang ada depe kacang-kacang, kang. Apa dang? Kota kacang Kawangkoan. Iya. Tapi, Steve, kacang bukan sembarang kacang. Ih, apa yang beda, dang? Ini depe kacang, Steve, ada depe motif. Oh. Apa ngana? Yang terkenal itu. Ah, apa dang? Ngana tau dang? Ngana tau? Iyo, ta tau no. Apa? Apa? Orang sini karo kita ya. Oh, ya, oke. Apa reen? Kacang Kawangkoan. Oh, kacang Kawangkoan. Kacang Kawangkoan plus kacang batik. Kacang batik. Nah. Soalnya kacang ini, Steve, ada macam-macam. Ada yang polos, Oke. ada yang motif, ada yang depe motif itu ba unik batik. Oh, toh? Jadi ada yang polos warna baputih, ada bapolos yang warna merah. Nah, ini batik depe campuran, kancingan kwa dong dua. Aduh, mar jang ngarang. Torang langsung jo tanya langsung pa depe owner, karena torang sekarang ada di UDI IN di Kawangkoan. Halo, Ibu Meiti. Halo. Apa kabar, Ibu Meiti? Sehat, kuat, diberkati. Oke, mantap. Lancar skali do Ibu Meiti pe usaha ini. Iya. Pas torang pe maso, Ibu, so dapa, dari jalang so dapa ciong aroma-aroma kacang. Peanut. Oh, peanut. Ih, sok-sok bahasa Inggris. Iya, no? Kacang, kacang. So langsung dapa lia sih, dapa dengar orang sementara basangrai. So berapa lama nih usaha dang, Bu Meiti? So 40 tahun. Oh, do, do, do. Lebih tua dari torang. So 40 tahun. Oh, nyanda, mar kita sih lebih tua. Iya. Kita lebih tua sadiki. 40 tahun. Ini memang dari awalnya Ibu Meiti atau turun-temurun dari orang tua dulu? Iya. Awal. Oh, memang. Oh. Jadi Ibu Meiti dari 40 tahun lalu, iya, so mulai bausaha merintis ini usaha kacang. Kacang, iya. To. Nah, Ibu Meiti, kita penasaran kwa deng ni kacang batik ini, to. Ini kan Ibu Meiti pe usaha ini juga khusus kacang batik. Batik, iya. Kacang putih. Kacang putih, samua kacang merah. Karuun ada samua. Kacang merah. Kacang-kacangan kecuali samua. Brenebon, kang. Iya. Kecuali brenebon, nda ada di sini. Nah, Ibu Meiti, ini kacang batik ini dang rupa laeng kwa depe harga. Kalu pa torang di sana, depe harga nae sadiki dang dibanding dengan depe kasta dang, iya, pasti di antara kacang-kacang lainnya depe kasta lebih tinggi. Kiapa dang dia, Bu Meiti? Soalnya tu kacang batik enak dia pe rasa. Enak, dari rasa enak. Ya. Oh, kiapa dia turunan dari mana kong depe rasa enak? Dari putih atau dari yang merah? Dari depe mama deng papa. Dari pengolah. Oh, ternyata boleh kacang batik, yang penting Ibu Meiti yang kelola. Dia pe itu mo olah pa dia. Mo jumur tu kacang. Mo jumur. Ini mo jumur kacang dalam posisi baru cabu dari tanah. Iya. Oke, dari dia tanang, cabu dari tanah, jumur. Jumur dulu. Jumur dulu, baru abis itu? Baru olah songara. Oh, langsung songara bagitu, kang. Mar tunggu, kita penasaran, ini kacang kong sampe jadi batik, bagimana dang depe carita ini, Ibu? Dari sto petani, dari Iyo, dari petani. Dari petani. Oh. Atau dari apa? Dinas Pertanian. Pertanian. Oh. Begitu. Karena memang yang kita tahu ini kacang batik cuma di sini, toh, iya, Om Jeff, toh? Dinas Pertanian. Itu, no, itu, no. Memang khusus dikembangkan di Kawangkoan. Dan torang kasiang pengolah, kage da dapa lia, ih, ada kacang batik. Hele, Ibu, kage no, apalagi torang. Kacang batik. Mar kan kalau Ibu Meiti kan pertama ini cuma mengolah yang merah dengan putih, toh. Putih. Pas dorang tawarkan ni batik, langsung terima atau, aduh, mo coba-coba dulu, kage? Langsung torang terima. Atau bisa saja Ibu Meiti mo lia dulu batik model apa? Iyo. Bentenan. Motif apa? Iya, toh? Ada lagi tu kacang satu, kacang ungu. Ungu. Oh, iyo, iyo, Steve. Ada yang kalau dia so olah, dorang bilang itam, jadi itam depe. Oh, kalau so abis sangrai bagini, kang? Iya. Oh. Coba kita mo penasaran ini, mo tanya, ini kacang-kacang ini, kacang merah, kacang putih, kacang batik, dia pe rasa itu sama atau ada depe ciri khas? Keunggulan masing-masing. Keunggulan masing-masing. Apa, Bu? Itu datang dari bajumur tu kacang. Oh. Duh, banyak orang. Dia mo se gemuk, boleh. Dia mo se tore, boleh. Dia mo se manis, boleh. Ada depe cara-cara itu. Ada. Jadi, Steve, tergantung katu dari dia pe pengolahan di perkebunan, baru kemudian sampe pa dia pe proses bajemur, kong baru itu sampe pa dia pe proses ba sangrai, songara, songara. Itu menentukan dia pe rasa kan, Ibu, kang? Oh, bagitu, eh. Kalau yang paling banyak dorang Ibu Meiti beking yang mana dang? Yang manis atau yang gurih? Musti yang manis. Oh, yang manis. Yang manis tu, eh. Ibu Meiti, yang paling laku dang di antara ini kacang-kacangan ini, kacang jenis apa? Batik. Oh, kacang jenis. Sekarang lagi primadona itu batik, kang. Iyo, kata Steve. Mar, berarti ini kacang jenis batik ini kan selain dia pe keunggulan dari dia pe model batik, dia pe rasa laeng, ini kemudian bikin dia pe harga le lebe di atas. Paling mahal batik sekarang. Oh, untuk sekarang melonjak tu kacang batik. Melonjak. Oh, melonjak. Karena dengar-dengar so sadiki, so banyak yang batanam nilam. Allah, iyo. Iyo. Tu biasa tong pe so baru banyak kacang bamaso sini. Oh. Dorang so tanam nilam. Iyo sih. Minahasa Selatan so banyak. Harapan tong pe so baru, odo, dorang kalo maso. Ya ratus-ratus karong dong bawa. Dulu. Dulu. Berarti 2 tahun belakang ini so sadiki dorang. Mar masih ada tapi so sadiki. So nda bamaso. Oh, memang so nilam samua di sana, eh? Ya, no, bagimana, eh? Mar, dengan adanya kejadian bagitu dang so lebe banya orang batanam nilam, berarti Ibu pe usaha kacang agak produksi menurun. Produksi menurun dang. Iya, no, so kurang kacang bamaso, so itu kacang lebe naik tu harga. Ibu biasanya baambe di mana kacang? Torang kacang Kanonang, Tondano, Oh, dorang ja se maso. Deng di Kawangkoan sini. Sampe Tompaso Baru lo tadi Ibu Meiti bilang. Dulu, kalau sekarang so banyak sekali. Sekarang so menurun dang, Bu. Gara-gara ini Tompaso Baru so nda bamaso. Iyo, lantaran alih fungsi. Nda ada dong pe kacang maso. Oh. Mar sekarang kalau Ibu beli dari petani berapa dang 1 kilo? Yang untuk yang batik sekarang? Karong, satu karong besar bagini. Oh, berapa satu karong besar? 1.100.000. Oh, mahal kan? Manta itu. Manta, iya. Kalau yang kacang merah deng kacang putih dang? Sama. Sama. Oh, sama harga. Oh, bagitu. Jadi kalau Ibu beli mo dia kacang merah, putih, batik, sebenarnya depe harga sama, kang. Cuma tergantung depe pengolahan. Akhirnya ada salah satu kacang yang depe harga lebe primadona bagitu. Iya, lagi banyak peminat ini dang, Ibu da pegang-pegang to, Ibu Meiti. Mar kalau dapa lia kwa, Bu, depe fisik sama deng kacang-kacang laeng to? Iya. Ada nda dari fisik ini membedakan dari depe kuli dang, membedakan ciri-ciri bahwa, oh, ini tu kacang batik, ini tu kacang merah, ini tu kacang putih, atau sama samua? Beda, kalau kacang putih depe mirip laeng. Depe motif di luar laeng. Iya. Oh. Itu no. Kalau batik lebe besar le kang dia, kang. Besar. Oh. Ya, kalau torang dapa lia di luar sama samua depe kuli, Bu. Iya. Iyo, mar lengkali penjual, lengkali dorang ja buka jo to dari depe. Iyo, ada contoh kan. Supaya dapa lia, oh, ini tu kacang batik. Torang bilang, ini kacang batik. Ini kacang ungu, ini kacang merah. Saya tunjung. Masing-masing kan tu ada favoritnya. Mari kita penasaran kok. Kalau dulu sebelum adanya nilam ini berapa per hari dorang Ibu pe produksi? Kong sekarang so kurang berapa dang? So kurang berapa, Bu? So menurun. Kalau dulu berapa? Menurun jauh, Bu. Oh, kalau dulu dorang maso kacang lengkali lima, dorang lengkali maso satu minggu sini ada 100 sak. Oh, 100 sak, 100 karong. Ya, kalau dulu, sekarang, kalau sekarang? Sekarang so nda ada. Oh. Kurang berharap pa petani sini. Di sini kurang berapa itu, Bu? Sekitar 30 karong. Beda jauh, kang. 15 karong. Iyo, lebe dari yang maso pa Ibu, kalau tu di luar-luar, nda tahu berapa karong dong maso. Iya, tapi kalau yang di sini, kang, yang di UDI ini tuh, kalau dari 100 kong kurang tinggal 30, 70% takurang dia. Menurun. Berarti Ibu, nda semua permintaan, jangankan di Manado, mungkin so berkurang. Permintaan dari luar le to banyak. Iya. Berarti nda semua yang bisa Ibu cover, kang, boleh iko akang karena di sini ada berapa pengolah. Oh. Jadi pindah pa dorang, boleh ambil pa dorang, berbagi. Biasa kurang baku-baku tambah, kang. Iya. Kurang baku-baku bantu le kok, to. Nah, Ibu pe produksi kacang ini so sampe di mana dang da bajalang-jalang? Oh, ada jalang datang ambe deng ratus pak, ba di Amerika, ba di Singapura, Malaysia. So malanglang buana re, ini paling orang-orang Langowan yang ja pi Amerika, nda, kang, bawa-bawa itu, kang. Datang ambe kacang, no. Dorang ambe kacang kong bawa. Itu, no, depe ciri khas di sini. Kong Ibu, selama Ibu bausaha ini dang da 40 taong, to? Nah, Ibu ini ada nda, apa ya dong bilang, Steve? Apa dang? Rupa dang ada kerja sama deng pemerintah, atau pemerintah ada fasilitasi Atau mungkin dorang bikin kase penyuluhan cara membuat kacang yang baik. Ada. Pernah pi di Di mana? Di Irian. Oh, sampe di Papua sana? Papua sana. Oh. Ibu, apa namanya? Dong jemput pa torang. Dari pemerintah Papua pangge musti belajar di sana. Oh, iyo, iyo. Jadi, ta ada sama-sama deng petani, ada 2 minggu di sana. Oh. Kase beking pa dorang, se belajar pa dorang, kang. Belajar pa dorang olah kacang. Cuma dong pe kacang kecil-kecil. Iyo, katu. Tergantung depe tanah, kang. Iyo. Soalnya di sana yang besar-besar dorang pe emas. Iya. Iyo. Jadi katu, Steve, memang ada peran juga dari pemerintah for Ibu pe usaha ini, kang. Permodalan Ibu bagaimana, dang? Pribadi atau ada kerjasama, ada sempat dapa bantuan pemerintah? Pribadi, ada kerjasama deng bank gitu. Oh, ada kerjasama deng bank. Toh, jadi putaran modal dari situ samua. Karena, Kak Suli, selain ada UMKM yang seperti ini, itu juga bisa, maksudnya, masyarakat lain juga boleh bekerja. Ada berapa yang ja bekerja di sini, Bu? Tenaga kerja. Ini tenaga kerja tiga dorang. Tiga. Oh, tiga. Itu tuh boleh. Kalu deng ini bilang goreng pake, so kurang tu anam dorang. Oh, berarti dulu dua-dua pake, kang, waktu masih banyak-banyak, kang? Oh, iyo, katu. Pake dua. Memang menurun sekali, no, Steve, kang, dengan adanya alih fungsi ini, kang. Iya. Nah, Ibu, sekarang Ibu pe harapan dang, untuk ke depannya dari Ibu pe usaha ini, for pemerintah, kira-kira apa yang Ibu harapkan dari pemerintah, mo bagimana ke? Atau pemerintah tolong kwa perbanyak lagi tu petani-petani kacang atau bagimana supaya Ibu So itu no permintaan tu petani kacang, se perbanyak. Kong lagi torang pengusaha kacang. Kalu ada bantuan atau pinjaman. Oh, ya. Mar selama ini ja dapa to? Napa pinjaman di bank no, dapa. Iyo. Bantuan-bantuan dapa. Kalu nda ba pinjam, nda mo dapa olah. Iyo. No, tenang, Bu, ada 200 miliar mentong pe menteri mo kase. Tapi kan Ibu pernah nda terima subsidi bagitu dari pemerintah? Dari dinas, apalagi pas ada subsidi for pengusaha. Oh, belum dapa, belum dapa. Belum terdaftar, Ibu. Kalu tu apa dang? Tu toko Kawanua, dia kan jual kacang tuh. Iya. Dari sini? Iya. Oh, berarti dorang Ibu apa dia dulu? Dorang Ibu supplier le yang di Manado-Manado, kang? Tiap minggu dulu tabawa 12 karong, 12 karong. Bapak sampe sekarang? Ini ada no, so menurun tapi. Iya. Kok Ibu pe rencana ke depannya for Ibu pe usaha ini dang? Iya. Ini kira-kira ini Ibu akan tekuni terus-terus atau Ibu kemudian ada bapikir mo alih fungsi le Ibu pe usaha? Iya, so mo basongara nilam. So nda, so tua begini, memang so ini torang pe usaha. Oh, tapi anak-anak ada yang suka melanjutkan usaha ini, Bu? Oh, ada, ada, ada anak satu. Jadi ada penerus. Iya. Ada penerus. Iya. Ya, Ibu, untuk Ibu Meti mudah-mudahan lancar, sukses deng usaha-usahanya. Ada sto pesan-pesan for torang pe pemerintah atau apa for Ibu pe usaha ini, ada tambahan pesan-pesan apa ini, Bu? Kira-kira. Iya, yang mungkin boleh pemerintah boleh mo dengar to pas dorang bauni pa torang. Peralatan atau perlengkapan atau bagimana? Soalnya kalau mo lia, Steve, dibanding katu dengan yang lain yang memang so spek, ini masih home industry banget ini. Iyo, so spek produksi yang besar. Ya. Ini masih sangat home industry, kang. Iyo, betul. Depe peralatan, perlengkapan. Kan kalau torang mo lia, Steve, ada yang so pake mesin dang ba olah-olah kacang, basongara kacang. Nah, kalau Ibu sendiri pe harapan mengenai Ibu pe kelanjutan, perlengkapan-perlengkapan usaha ini bagaimana? Yang jadi kendala pa torang sekarang, itu dia pe kuali ini. Oh, dia pe bilang goreng basar ini, dari Surabaya. Oh, sekarang jauh, itu bantuan. Mahal itu dia, kang, Bu? Mahal, oh iya. Bu, napa apa bilang di mahal? Dia pe harga 8 juta. Baru dia pe ongkos kirim? Ongkos kirim. Mar sapa tau dapa bantuan dari pemerintah. Amin. Nda usah banyak-banyak itu jo, kang, bantuan. Iya, betul. Satu kuali jo mo datang, suku. So lumayan. Iyo, mar ini le, Kak, yang tadi kita sempat bacerita dengan Om John yang di belakang to. Itu ternyata kote pasir yang dia pake di situ bukan pasir sembarang, Bu. Oh. Dia kalau mo songara pake pasir apa dang, Bu? Pasir kuala. Pasir dari kuala sini. Ambe kuala dari mana, Bu? Kuala dekat-dekat sini. Iya, dekat-dekat sini. Oh, tapi itu, kalau masalah pasir ini dari kuala, pasir itu langsung ke sini, kang, so nya perlu mo olah lagi. So nda, kang? So nda, langsung. Oh. Tadi kan dong se panas dulu kata. Se panas dulu, no? Iyo, kang. So, nah, ini lagi, Bu, kan ini memang, sama yang tadi torang bilang, masih home industry, masih ja pake kayu bakar. Nah, kayu bakar ini ja dapa dari mana, Bu? Banyak pasti. Petani. Oh, sekalian. Petani dong ja bawa. Biasa kayu dari Remboken. Jadi katu Steve, memang ibu pe usaha ini selain menghidupkan ibu dan ibu pe keluarga, juga membantu karyawan, petani-petani banyak. Ada paser, ada kayu, toh. Oke, mudah-mudahan ibu pe harapan terlebih khusus ini untuk perlengkapan kata mo bekeng kacang, kan? Itu yang paling penting. Kalau distribusi bagaimana? Kalau soal mo jual ini so aman ya, banyak permintaan. Banyak permintaan, kurang ja tolak. Itu no. Karena kacang menurun. Kacang sadiki kasiang, apa tu mo kirim pa dorang? Betul, betul. Berarti yang paling penting ini kalau kita mo lia, dorang Ibu Meiti ingin yang pertama, kalau boleh tu yang batanam kacang bale ulang sama deng dulu jo, kang. Baru yang kedua, bantuan yang tadi itu. Bantuan, depe balanga, to? Kalau masalah komang pemesanan banyak, kurang ja tolak. Jang sampe Steve, ja rupa dong bilang, jang sampe jadi kacang lupa akan kulitnya itu dang. Ih, iyo sih ya. Karena zaman sekarang itu memang ja berubah tu kulit, banyak skincare toh. Yang tadinya biasa aja jadi glowing sekarang, ya. Iyo kan, Bu. Aduh, bagitu jo. Itu so ja sabar mo rasa. Ini depe proses. Jadi torang kalau misalnya yang bauni pa torang sekarang, torang ada di UDI di Kawangkoan langsung, boleh ngoni lia ya. Di sini depe proses dari mulai basongara sampe di proses. Tadi kwa torang so nyanda diki yang depe bajumur, padahal ada tadi sih. Jadi mudah-mudahan dengan di podcast keliling, torang keliling sampe di Kawangkoan ini, apa yang disampaikan dari Ibu Meiti mewakili masyarakat yang ada di sini, pengolah-pengolah toh. Pengolah, pengusaha kacang, toh. Jadi mudah-mudahan boleh ada jalan keluar, kang. Betul. Oke, semoga bermanfaat untuk torang samua, menginspirasi le Steve toh. Betul. Ini salah satu contoh kalau orang mo lagi bingung mo bausaha apa, kang. Ah, coba jadi sama deng Ibu Meiti. Bertahan selama 40 tahun. 40 tahun, bukan gampang, berarti Steve depe cuan nih. 40 tahun lebe. Bu Meiti, makasih, nah. Oke, Bu Meiti, makasih. Torang so baganggu sementara baproduksi ini, Kak Sulis. Baik, dan selanjutnya sampai di sini dulu untuk podcast keliling edisi hari ini. Torang akan keliling lagi di Kira-kira ke mana, kang? Boleh komen di bawah, torang mo keliling ke mana. Nanti sampai jumpa di, nanti torang so mo makang ini. Duh, tapi produser kurang makang, eh. Rasa dulu. Nanti pokoknya sambil ngoni lia torang balia. Aduh. Bu, makasih deh, Bu. Ini dang dia. Nah, sampai jumpa di edisi selanjutnya untuk podcast keliling. Dah. Dadah. Mo rasa dulu, Steve. Sore-sore ini mah langsung komang pa depe perusahaan, no. Iya. Oh. Mantap. Aduh, depe batik, batik mega mendung. Aduh, bentenan komang pa kita ini, Steve. Aduh, memang orang Sulawesi Utara punya. Nah, bentenan. Ya. Dadah. Dah. Manis, ya.